Silami isikkamik arsaallutik angutit nunatsinni pissartanngorniunnerat 2026 Maniitsumi ingerlanneqartoq ullumi naammassissaaq, ullumikkullu unammisut malinnaaffigilikkagut siulliit tassaapput trinngorniuttut, tassa bronzennanniuttut, ippassaq semifinalemi unamminermi ajorsartuusut marluk tassaasut Nuumminngaanneersut IT-79 aammalu Maniitsuminngaanneersut Aqissiaq aajuku kissasserlutik piareersarput nalunaaqutaq marlunut unammineq aallartittussaalluni. Tassa akunnerit amerlanngitsut ulloq unnuarlu ataasiunngitsoq qaangiuppoq unammimmata, taamaalillutik unamminissamut piareersarnerat aammalu qasuersaarnerat annikinnikuuvoq. Taamaattumik aamma uani unamminermi pissanganarpoq qanoq uku ulluni siullerni annertuumik arsarnikut arlaatigut qasuersaarteqqaarneqassanersut imaluunniit aamma ullumikkut sakkortunerpaaffissartik atorlugu unamminerup aallaqqaataani aallartissanersut. Taakkulu aamma takujumaarpagut unammisut atii aallarteqqaartussat takoriarutsigit. Tassa ippassaq semifinalit marluk pissanganarluinnartut isiginnaaffernikuuagut malinnaaffigalugit tamarmik naligiikkamik sivitsorneqarput. Aamma aappaa siulleq tassa G-44 aammalu IT-79-ip sivitsorneqarnerani aamma naligiiffiummat naggataagut aatsaat straffeqattaarlutik tassani paasinarsinikuuvoq G-44 finalimut annguttoq. Aajukualu takusinnaavoq IT-79-ip aallarteqqaartui målimiissaaq Anguteraq Lundblad, arsartuullutik Hans Christian Boller, Mathias Ingertaat, Ilatannguaq Mørch, aamma nueqqeriarpat aana Lukannguaq Broberg, Salik Sørensen, René Thomsen, Mika Thyssen, Qulutannguaq Titussen, Henrik Johansen aammalu Ilmari Rosing aallarteqqaartuupput ullumikkut. Takusinnaavarput Maniitsoq seqinnileqqissimavoq, taamaattumik aamma anorlilaarmat kialaaraluarluni anoraa arsartunut iluaannassooq kiappallaarnani arsaaffik unammiffigisussaagamikku. Tassami ippassaq taamatut minutsit 120 sukataareerlutik ullumikkumullu qasuersaarneq annikinnikuusoq malunnaqqaarsinnaavoq. Aajukualu Aqissiarmiut aallarteqqaartussaat målimi Sune Lund Christensen, arsartuullutik Jakob Berthelsen, Gert Skifte, Nathan Møller, Søren Kreutzmann, Nicky Petersen. Aamma nueqqeriarpata ingerlateqqissavagut. Ivan Skifte Christiansen, Hans Ole Kleist, Henning Wind, Jørgen Kreutzmann, Peter Henrik Petrussen. Tassa ippassartungajak tamarmik tassa aallarteqqaalerput. Taamaattumik tassa malunnarpoq tamarmik ajugaarusuttorujussuusut ujamimmik pissarserusullutik Aqissiarmiut aammalumi IT-79-ermiut. Taamaattumik qularnanngilaq ullumikkut aamma unammineq sakkortussaaq. Kulu unamminerup iluani immaqa sakkortusaalaarnerit ajugaarusunnerup pianik aamma takussaallattaanissaat qularnanngivippoq uani unamminermi. Aajuku takusinnaavagut siggartussat Josva Poulsen siggassooq, sinaanilu John Poulsen, Malik Davidsenilu, sinaanilu Patrick Ulebjerg aqutsisuusussaalluni. Tassa siornatigut linjevogterimik taaneqartartut, massakkut linjedommerimik taaneqartartut, tassa sinaani aajuku piareersimapput. Aamma takusinnaavarput taakani nunanut allanut sungiusaasoq Morten Rudkjær piareeqqavoq uani unamminermi aammalumi finalemi arsarluarnerpaamik aamma toqqaassalluni. Ippassaq semifinalit eqqaalaassagutsigit tassa G-44 Qeqertarsuarmeersoq aammalu IT-79 Nuummeersut semifinaliat pissanganartorujussuunikuuvoq naligiiffigungaatsiarluni. Aamma tamanna erserpoq allaat naggataatigut aatsaat straffeqattaarnermi G-44-miut finalimut anngummata. Aajuku aamma takusinnaavugut tassa illersuisut ippassaq nilliangaatsiarnikuusut aamma soorlu uku ullumikkut piareersarsimasut illersueqqinnissaminnut. Ingammik ippassaq unamminermi kingullermi tassa tusarsaasorujussuuvoq Aqissiarmiut illersorteqaqattaarnerat. Uani sapaatip akunnerani tassa pissartanngorniunnerni marlunngormat aallartittuni ullut tamaviisa tamarmik unamminikuupput, holdit tamarmik, taamaattumik ullut tallimassaat tullerisiinnarlugu unammineq aamma timimut qasujaassussimullu aamma malunnartarmat. Pissanganarpoq ullumikkut aamma qanoq annertutigisumik ukua sinaani taartissamaatit atorluarneqassanersut. Aamma taamatut sakkortuumik unammersuarnerni ajoqusertarnerit aamma anniaatillu takkussuutilertarmata ullut ingerlaneranni, taamatut ullut tulleriinnaat tallimat unammersuarneq taamaattumik sakkortoorujussuusarpoq aammalu qularnanngilaq ukua ippassaq ingammik Aqissiarmiut ippassaq qulit qaangereeraa unnukkut aatsaat naammassigamik, taamaattumik qaserorsuarnerat annikinnikuuvoq aammalu akunnerit pingasungajaat taamaallaat sivisunermik IT-79-ermiut aamma qaserorsaarnikuullutik, taamaattumik malunnarnissaa aamma ullumikkut aammalu immaqa takussaasoqarnissaa qularnanngilaq. Qujanartumik uku ukiuni kingullerni amerlasuuni ivigaasaaqqani arsaattarnerit ingerlanneqartalernikuupput, siornatigut sioqqani ingerlanneqartarallarmata aamma suli niunut ingammik sakkortunerusarnikuuvoq unammersuarfigalugit. Aajukua takusinnaavugut dommerit Josva Poulsen siggartuuvoq, sinaanilu John Pedersen aammalu Malik Davidsen linjedommeriusussaallutik. Aajukulu siggarput, taamaalillutik tassa anføreriusut IT-79-imi Henrik Johansen aammalu Aqissiami Søren Kreutzmann aggeqquneqarput mikitsiartoqqullugit kikkut arsamik aallartitsissanersut aammalumi sorlermi aallarteqqaarusunnersut baanip immikkoortuani. Aajukulu tassa makitsipput, takussavarput kikkut makitaassanersut. Aajuna Søren Kreutzmann toqqaavoq uani uagut takusinnaasatsinni talerpiata tungaani aallarteqqaarusullutik. Taamaalillutik IT-79 arsamik aallartitseqqaassapput. Tassa una unammineq naammassereerpat naligiiffigussagaluarpat aamma sivitsorneqarumaarpoq, aammalu sivitsuineq naligiiffioqqissappat aamma straffeqartaartoqaqqaassalluni tassa pinngitsoorani ajugaasoqartussaammat. Minutsit 90 siulliit ingerlareerpata ajugaasoqassappat tassa nalunaaqutaq sisamanut finaali. Etsinngorniunneq, kuultinnanniunneq. Aamma takutikkumaarparput taannalu aamma KNR Radiokkut aamma toqqaannartumik aamma malinnaaffigineqarsinnaavoq finaali. Aqissiarmiut sungaartunik kiateqarput ullumikkut. IT-79-ermiullu lillanik pisarnermittut tujuuluaraqarlutik. Maannakkullu dommerip Josva Poulsenip siggarnissaa utaqqiinnarparput. Maniitsoq arsaattarfissua innutilaareersimavoq illersuisunik. Aamma qularnanngilaq tusaasinnaajumaarpugut unamminerup ingerlanerani. Unammisut tamarmik ippassaq ilungersorujussuarnikuupput. Arsarluaqalutillumi tamarmik. Tamarmillu aamma unammilluarnerpaat semifinalini. Toqqaasoqarmat aamma toqqagaasoqarnikuullutik. Qissiarmiuni Jørgen Kreutzmann toqqagaavoq aammalu IT-79-ermiuni Alatannguaq Mørch toqqagaalluni. Unamminerlu trenngorniunneq, bronzennanniunneq aallartippoq. IT-79 arsamik aallartitseqqaartuupput. Assersuisut akornanni arsaq tuniorneqarpoq siumoorneqarlunilu. Qissiarmiulli assersuisuisa siulliuffigalugu. Arsaq tiguneqarpoq Qissiarmiunit, aammalu IT-79-ermiut aamma siulliuffigalugu talerpiata tungaani qeqqanoorpaat iluatsinngitsumilli. Qissiarmiut målmandiittuanit tiguneqarpoq. Tassa uku unammersuarnerit pissartanngorniunnerit naligiiffiusorujussuarmik ullut tamaasa ingerlanikuupput. Siornatigut takusartakkagut moolerpassuarnik ajugaasarnerit ukioq manna takussaanngillat. Annerpaamik moolinik marlunnik ajugaanerit takusarpagut aammalu moolerparujussuarnik imatut isertitsisoqassanani annerpaamik pingasuugunarput takusarpagut aamma qularnanngilaq immaqa aamma uani unamminermi finalemilu aamma isertitarpassuarnik aamma takusaqarnissarput ilimagissanngilarput. Taamaattumik isertitat tamarmik pingaarutilerujussuusarput taamatut naligiiffiusumik aammalu isertitsiniarneq ajornartillugu. Arsaq anisinneqarpoq IT-79 assersuisuinit, taamaattumik Aqissiaq arsamik aallartitsilerput saassussisarfimmi talerpiata tungaani. IT-79 siumut arsamik ingerlatsipput, kisiannili Aqissiarmiunit siulliuffigineqarluni tiguneqarpoq maannakkullu assersuisut akornanni tuniorneqarluni. Siumut tunniunneqartoq IT-79 målmandianit tiguneqarpoq. Saamiata tungaatigut Marco Lynge. Rene Thomsen arpatassippaa aammalu målimiittoq kisermoorukkaluarpaa, kisianni Sune Christensen sassarterluni arsaq siulliuffigalugu peerpaa. Maannakkullu Aqissiarmiut talerpiata tungaani qeqqanut siumut arpatassiissutigivaat, kisiannili IT-79-ermiut assersuisuit niaqqummillugu tigugaluarpaat, kisianni tunniutereernerani arsaq anivoq. Aqissiarmiut Jørgen Kreutzmann talerpiata tungaanut. Teqqillugu qeqqanut. Saamiata tungaanut. Qeqqatigut periarfissarsiorput saamiata tungaanut uterteqqillugu. Talerpiata tungaanut. Siumulaaq. Arsarli IT-79-imiunit tiguneqarluni qeqqatigut Målip tungaanut saassussipput. Talerpiata tungaanut. Qeqqanut. Kisianni iliminik tunisaqanngilaq. Taamaattumik måliminngaanniit Aqissiarmiut arsamik aallartitsilerput. Aqissiarmiut arsamik tunioraarput assersuisut akornanni siumuulaartarlugu uterteqqilaartarlugulu. Minutsit siulliit tassa tamarmik arsaq tiguagamikku. Iluminni tunioraanni arsarisarpaat. Qaqutikkut siumut tunniuteriarneqartarpoq. Tassa unammineq aallartilluarumallugu tamarmik taamatut isumaqatigiissimarpalupput. IT-79 siumut periarfissarsiorput. Aamma iluatsinngilluinnarpaat kisianni Aqissiarmiut assersuisuisa siulliuffigalugu peerlugu. IT-79 assersuisuisa maannakkut arsaq pissarsiarivaat. Henrik Johansen, Marco Lyngemut. Siumuulaarlugu uterteqqeqattaarujoorpaat. Tassa unammineq aallartikkaangat tamatigut taamatut arsarneq tigulluarumallugu imminut tunioraannerit atorneqartarput. Siumuuppallaarnaveersaalaarlugu, annaanaveersaarlugu arsaq. Inna nappaavoq arsaq anisimasoq, taamaattumik Aqissiarmiut maannakkut illersuisarfimmi, frispark. Illersuisarfimmi saamiata tungaanit arsamik aallartitsillutik. Tassa tassani aamma mianersuutassat iligisarpaat arsap annaannginnissaa annaagaanni periarfissanik unammisat tunineqapallattaramik. Ippassaanilu aamma tassa takullattaavoq taamatut tunioraannermik kukkulittulaarnermi akeqqat periarfissillugit isertitsisinnaatilerneqartarmata. Aqissiarmiut talerpiata tungaatigut. Kisiannili IT-79-ermiut aamma assersuisuisa arsaq tiguaat målimiittumullu uterteqqillugu. Tassa tamarmik eqqartorsimissavaat ajugarusullutik ukioq manna 2026 pissartanngorniunnermi ujaminnakkusullutik. IT-79 siumooruarpaat kisianni utaqqisimasoq linjedommeri nappaasimammat dommeriusoq Josva Poulsen tikkerpoq. Ajunalu takusinnaavarput. Utaqqiffiusumik arsamik aallartitsilerput Aqissiarmiut. Uterteqqillugu aamma målimiittumut Rune Christensenimut uterteqqinneqarpoq. Saamiata tungaanullu aamma tunniuteqqinneqarluni assersuisuninngaanniit tunniuterujoorneqarluni. Peter Henrik Petrussen. Siumoorlugu Aqissiarmiut periarfissarsiulluinnangajapput, målimiittoq sassartertoq. Nathan Møller aamma. Iserteriaraluarpaat målilli uniulaarlugit tassa målimiittoq sassartertoq. Arsaq siulliuffiginiarlugu kisianni Nathan Møllerip arsaq siulliuffigalugu qaangeraluarpaa målimiittoq iserteriarnini iluatsinngitsoorlugu. IT-79-ermiut aallartitseqqipput. RSC-ermiut aamma periarfissarsiorput, Søren Kreutzmann talerpiata tungaanut aamma periarfissamik pissarsingajalluinnaagaluarput, IT-79-ermiut assersuisuisa siulliuffigalugu arsaq tiguaat ingerlaannarlu siumut saamiata tungaatigut saassusseriaraluarput kisianni Aqissiarmiut assersuisuinit aamma siulliuffigineqarluni anisinneqarpoq taamaattumik. IT-79 indkasterlutik aallartitsipput. Tassa minutsit kingulleq pisoqallattaavoq. Neriussaagut uani unamminermi taamatut periarfissanik pissarseqattaassasut unammineq pissanganarsinngaatsiartinnerullugu. Imaakkami isertitsisoqaraangat unammisut tamarmik, allaanni ajorami sukataarnerunersut isertitserusullutik tamarmik. Aamma ippassaq takuarput immikkoortup aappaani Aqissiarmiut immikkoortumi siullermi takutitsivallaanngereerlutik immikkoortup aappaani ingerlaannaq isertitsinermi kingorna aamma unammineq aquppaat semifinalimi immikkoortuata aappaani. Aqissiaq Hans Ole Kleist qeqqanoorissalluni piareerpoq. Kisianni atsineramiuk IT-79-ermiunit ajornanngitsunnguamik arsaq tiguneqarpoq, siumut saassusseriarneranni Salik Sørensen aallerneqarpoq, taamaattumik frispark IT-79-imut. IT-79-ermiut naammagittaalliorput mianersoqqussummik Aqissiarmiunit taavigineqaqqorpasillugit. Tamatulli dommeriusoq Joshua Poulsen naliliinngilaq. Henrik Johansen siumulaaq. Iserteqqinneqarporlu. Marco Lynge, saamiata tungaanut. Isiginnaartut nippakkiartuaarput aamma. Mika Thyssen. Marco Lyngemut, Henrik Johansenimut. Talerpiata tungaanut. Aammali Aqissiarmiut piareersimaffigivaat. Saamiata tungaanut Marco Lyngemut. Mika Thyssen saamiata tungaatigut periarfissarsiorpoq kisiannili Aqissiarmiunit aamma unitsinneqarluni. Aqissiarmiut siumut periarfissarsiorput kisiannili aamma arsaq angumerineqarpoq IT-79-ermiunit. Aqissiarmiut siulliuffigalugu aamma periarfissarsiorput. Hans Ole Kleist. Siumut talerpiata tungaanut. Iluatsinngitsumilli tunniuteraluarpaa. Aamma IT-79. Suli siumut arpatassillugu Salik Sørensen kisiannili målimiittup Sune Christensenip aamma siulliuffigalugu tiguaa ingerlaannarlu saamiata tungaanut Peter Henrik Petrussenimut. Iserteqqillugu Jørgen Kreutzmannimut. Jonathan Møller qeqqatigut periarfissarsiorpoq, Hans Ole Kleist. Saamiata tungaanullu aamma tunniullugu. Jakob Berthelsen saamiata tungaaniittuuvoq. Qeqqanut IT-79. Nalannguaq Mørch naallerneqarmat Henning Windimit, taamaattumik frispark IT-79-imut. Minut 15-it ingerlareerput. Unammineq. Minut siulliit naligiiffiup assut aamma imminut nassaariniarlutik tunioraqattaarnerupput assersuisut akornanni tamarmik arsaq tigugaangamikku. Suli saassusserusuartaqattaanngillat kisianni periarfissat takkutillattaapput aamma. Qularnanngilaq unamminerup ingerlanerani aamma taakku amerliartorumaarput. Arsaq anivoq IT-79-ermiut siumoraluarnerani kisianni maannakkut Aqissiarmiut målinik arsaq aallartippaat. Tamarmik paanip silinnera tamaat angissusaa atorniarsarivaat. Talerpiata tungaatigut Aqissiaq tuniorarput, qeqqa qaangerpaat kisiannili aamma IT-79-ermiunit siulliuffigineqarluni. Saamiata tungaani Mika Thyssen, IT-79. Tuniorarput, teqqillugu. Marco Lynge. Henrik Johansenimut. Talerpimmut ingerlateqqillugu Hans Christian Boorumut. Siumut. Arsarlu anivoq, taamaattumik Aqissiarmiut illersuisarfimmi saamiata tungaaninngaanniit ilummut arsamik malugeriussipput. Målimiittumut uterteqqillugu Sune Christensen. Hans Henrik, Peter Henrik Petersenimut. Arsarlu anivoq. IT-79 qeqqatigut periarfissarsiorput. Marco Lynge. Siumut. Hans Christian Boller. Frispark. Hans Ole Kleist aporamiuk. Taamaattumik IT-79 arsamik aallartitseqqipput. Henrik Johansen. Aamma taamatut ippassaq unamminerit sakkortuut tamarmik aqqusaareernikuugamik taamatut minutsit siulliit tupinnanngilaq ippassaq unamminitik malugisimallugit suli sukataarujussualinngikkaluarunik. Qularnanngilaq unamminerup sivitsoriartornerani aamma sukataarnerit annertusiartussapput ajugarusunnerup kingunerisaanik kissalluaruni immaqa taama oqarsinnaavugut. Minutsit 19-ingajaat ingerlareerput, suli isertitsisoqanngilaq. IT-79 aammalu Aqissiap trinngorniunnerani, bronzennanniunnerani. Saamiata tungaani arpatassiissutigineqarpoq Aqissiarmiunik. Søren Kreutzmann periarfissarsiorpoq aamma qeqqanoorlugulu. Iluatsinngilluinnarlugulu tunniulluagaanik Søren Kreutzmannip. Aana arriitsinnerani takussavarput. Ajunngivissumik qeqqanooramiuk. Aanalu Aqissiarmiuni nummer 9, Nick Petersen periarfissarujussuarmik atorluangajappoq. Målillu niulaannguarlugit aamma ingerlaannaq siumut. Apatassuussineqaraluarpoq iluatsinngitsumik. Aqissiarmiuniit ingerlaannarli aamma sukkasuumik siumut. IT-79 periarfissarsiorput, kisiannili Aqissiarmiut assersuisuninngaanniit aamma arsaq siulliuffigineqarluni peerneqarpoq anisinneqarlunilu, taamaattumik IT-79 maannakkut arsamik saassussarfimmi talerpiata tungaanut aallartitsipput. Sune Christensen. Peter Henrik Petrussenimut siumullu qeqqatigut isimminneqarluni, kisianni IT-79-ermiunit siulliuffigineqarluni. Aamma utertinneqarpoq assersuisunut Henrik Johansen. Ukua suli iluatsippallaanngilaat tamarmik siumooriartarnatik assersuisuninngaanniit ataasiakkaannguit kisimik siukkanut apuuttarput. Ataasiaq IT-79-ermiut målmandi kisannguutingajaakkaluarpaat. Peter Henrik Petrussen siumooriarlugu iluatsinngitsoorpaa. IT-79. Hans Christian Bowler. Siumut. Kisianni Aqissiarmiut assersuisuni siulliuffigineqarluni. Målimiittoq Sune Christensen tunineqarpoq uterteqqillugu Peter Henrik Petrussenimut. Siumut. Niutereerneqarluni. Henning Wind talerpiata tungaanut. Iluatsissanerpaat. Aamma suli periarfissarsiorput. Saamiata tungaanut Søren Kreutzmannimut. Suli appakaanniarsarivoq. Qeqqanut aamma isertereerpaa, kisianni målimiittoq toraannarlugu. Dommerili isiggarpoq utaqqisoqarsimasoq. Frispark IT-79-imut. Immikkoortoq siulleq ingerlavoq, maannakkullu tassa qiteqqulluinnarpoq, nunarsuarmi pissartanngorniuttuuppata unikaallassagaluarput imertinneqalaarlutik arsartut maannakkut. Oqallisaasorujussuuvoq aasaq manna pissartanngorniunnermi taamatut unikaallattarnerat, reklameninnngooq tassa ussassaarutinik ilaatigut takutitsiniarluni imertinneqartartut. Aqissiaq periarfissarsiorput saamiata tungaanut. IT-79-imiullu aamma arsaq tioqqippaat. Siumut saamiata tungaanut. Qeqqatigut periarfissarsiorput suli. Arsarli assersuisuniit Aqissiarmiunit aamma tiguneqarluni maannakkut målimiittumut tunniunneqarpoq. Peter Henrik Petrussen siumulaaq Søren Kreutzmannimut uterteqqillugulu saamiata tungaanut. Sukkasuumik periarfissarsiorput. Qeqqanut uterteqqilaarlugu. Talerpiata tungaatigut arpatassinneqarput. Kisianni IT-79-ermiunit aamma siulliuffigineqarluni arsaq peerneqarpoq. Siumut saamiata tungaatigut arpatassiissutigineqarpoq. Qeqqanooriarneqarneranili Aqissiarmiunit asserneqarluni maannakkut qeqqanoorusussanngorput. IT-79-ermiut saassussarfimmi saamiata tungaaniit. Ilatannguaq Mørch takanna qeqqanooriartorluni sinaanukarpoq. Iluatsissanerpaat. Pulaatigut. Målimiittup siungajarikka. Suli IT-79 periarfissarsiorpoq qeqqanullu tunniuteriaraluagaat asserneqarpoq. Søren Kreutzmannilu maannakkut arsamik ingerlatserujoorpoq. Talerpiata tungaanullu iliminut tunniullugu. Søren Kreutzmann saamiata tungaanut tunniullugu. Peter Henrik Petrussen, Jørgen Kreutzmannimut. Qeqqatigut, kisiannili IT-79-ermiuni aamma siulliuffigineqarluni. Målimiittumut utertinneqarpoq. Tamarmik arsaq tuniorappaat periarfissarsiorlutik. Hans Ole Kleist aamma iluatsinngilluinnarpaa, appakaalluinnangajakkaluarpoq. RCR-miuni. Tassa taakkua arsaq tunioraannermi annaanaveersaarnissaat eqqaareerikkagut mianersuutassat. IT-79 saamiata tungaani periarfissarsiorput. Tunniuteriaraluarlugu iluatsinngitsoorlugu kisianni aamma arsaq pissarsiarineqarpoq IT-79-ermiunit saamiata tungaanilu. Appakaalluinnalerpoq qeqqanoorlugu. Aamma aamma Aqissiarmiut assersuisuisa. Tassa Peter Henrik Petrussenip angumeralugu arsaq anisippaa, taamaattumik IT-79 aamma qeqqanooqqittussanngorpoq sinaaninngaanniit. Minutsit 27-ngajaat ingerlareersullu. Tassa takusinnaavarput suli anoreqalaarpoq Maniitsup arsaattarfia. Qulaatigut qeqqanoorneqarpoq. Aammalu arsap utersaarnerani peerneqanngitsoq Henrik Johansen, IT-79 siuartillugu. Kisianni dommeri siggarsimavoq. Linjedommerit aana. Takanna oqaloqatigiippoq dommeri, linjedommerilu qanorpiaq pisoqarsimanera pillugu. Frisparkitut nalilerneqarsimasoq. Aamma dommeri siggarpoq. Asle Poulsen, taamaattumik isertitsinerugaluaq Henrik Johansenip isertitsinera atortussaatinneqanngilaq. Minutsit 28 ingerlareerneranni frispark Aqissiamut. Qaffallaavillugu Henrik Johansenip isertikkaluarpaa kisianni nalilerneqarpoq. Aqissiarmiunut frisparkiussasoq. Takussavarput uani unamminermi sukataarnerit annertusissanersut taassuma kingorna. IT-79 qeqqatigut arsamik ingerlatsipput siumut. Salik Sørensen talerpiata tungaanut aamma uterteqqinneqarpoq assersuisunut. Jens Christian Bowler. Henrik Johansenimut uterteqqillugu talerpiata tungaanut aammali uterteqqinneqarpoq assersuisunut målimiittumullu. Saamiata tungaatigut Mika Thyssen. Periarfissarsilluinnangajakkaluarpoq kisianni asserneqarpoq maannalu arsaq. Aqissiarmiut målimiittuunut apuuppoq ingerlaannarlu iliminut. Saamiata tungaanut Peter Henrik Petrussenimut tunniuppaa. Siumulaaq uterteqqillugulu. Minutsit 30 ingerlareerput. Suli isertitsisoqanngilaq, aatsaannguaq IT-79 isertitsigaluarpoq kisiannili taanna sioqqullugu frisparkiliortoqarsimasoq naliliisoqarmat atortussaatinneqarnani. Aqissiaq periarfissarsiorput kisiannili arsaq IT-79-ikkunnit siulliuffigineqarluni maannakkut siumut periarfissarsiorput. Aqissiarmiulli aamma siulliuffigalugu tiguaat aammali IT-79-imiut tigualuarsinnarlugu annaaqqippaat. Talerpiatungaanilu maannakkut Aqissiarmiut arsaq paarivaat uterteqqilaarlugu assersuisunut. Peter Henrik Petrussen målini tumut uterteqqillugu. Saniatungaani IT-79 arsaq tiguaat siumut tunniullugu periarfissarsiorput kisiannili Aqissiarmiut aamma assersuisuinnit siulliuffigineqarluni peerneqarpoq. Hans Ole Kleist målimiittumut utertillugu siumullu Søren Kreutzmannimut. Tunniunneqariaraluarpoq kisianni assersuisunit aamma akornusersorneqarami. IT-79 saamiatungaanut tunniuteriaraluarpaat talerpiatungaaniit kisianni taakku suli arsaq pilernguppaat saamiatungaani. Frispark IT-79-imut sinaaninngaanniit. Nuannanngilaq qeqqanoorneqassasoq. Takussavarput tamatumuuna iluatsissaneraat, tassami aatsaannguaq qeqqanoorineq takuarput isertitsinermik kinguneqaraluartoq kisianni frisparkiliortoqarsimammat atortussaatinneqanngitsumik qularnanngilaq aamma massakkut qulaatigut Qutsiakkut qeqqanoorneqassasoq takusinnaavarput aana. Aamma ala iluatsingajalluinnarpaat. Aamma Aqissiarmiut attorsunermassuk aninnginnerani maannakkut IT-79 saassussarfimmi talerpiatungaani qeqqanoorujussuanngorput. Aamma qeqqanoorneqarpoq, niaqqummillugulu peerneqarluni. Kisianni suli. Aamma aajuna ajunngivissumik iserteriaraluarpaat IT-79-ermiut. Målimiittulli Sune Christensenip tingilluarallartilluni asserlugu anisippaa. Qaninngorput assut minutsit kingulliit IT-79-ermiut. Muminnginnermi takussavarput iluatsissaneraat, minutsit aqqaneq-marluinnanngorput muminnissamut. Aajuna aamma iluatsingajalluinnarpaat. Illuatungaaniilli aamma qeqqanooqqittussanngorpaat. Aqissiarmiut arsaq attorsimammassuk. IT-79-ermiuni nummer 5 aatsaannguaq. Aana kisianni arsaq tamatumuuna anivoq. Sune Christensen måliminngaanniit arsamik aallartitseqqilerpoq. Assersuisut talerpiatungaanut. Siumulaaq uterteqqillugulu. IT-79-ermiunilli aamma arsaq siulliuffigineqarluni tiguneqaraluarpoq, kisiannili aamma Aqissiarmiut suli periarfissarsiorput. Qeqqatigut periarfissarsiorput, kisianni Aqissiarmiut arsaq siulliuffigalugu qeqqanut Hans Ole Kleistimut, siumut saamiatungaanut. Uterteqqillugu. Saamiatungaanut. Aalleqqilaarlugu assersuisunut. Qeqqanut. Kisianni IT-79-ermiut siulliuffigalugu iserteraluarpaat, suli periarfissarsiorput, aamma suli qeqqanut. Iluatsanerpaat. SSI-rmiullu assersuisuisa angumeralugu siulliuffigalugu peerpaat, aammali IT-rmiut siulliuffigeqqillugu aamma saamiata tungaani. Kisianni pilerngornerani arsaq anisinneqarpoq. IT-79-ermiullu kingulliullutik attorsimammassuk maannakkut Aqissiarmiut arsaq aallarteqqereerpaat. Peter Henrik Petrussen saamiata tungaanut. Siumut talerpiata tungaanut arpatassiissutigineqaraluarpoq, kisianni iliminnik tunisaqanngimmat IT-79-ermiut aamma arsaq siulliuffigalugu tiguaat. Ingerlaannaq talerpiata tungaanut. Kisianni aamma Aqissiarmiut siulliuffigeqqillugu periarfissarsiorput. Qeqqatigut talerpiata tungaanut tunniunneqaraluarpoq, kisiannili aamma IT-79-ermiut siulliuffigalugu qeqqatigiit siumut. Aamma tunniuppaa saamiata tungaanut, suli periarfissarsiorput saamiata tungaani qeqqanoorniarlugu aana. Iluatsinngilluinnarpaat kisianni Jørgen Kreutzmann Aqissiap assersuisuini arsaq siulliuffigalugu tiguaa iliminullu tunniullugu. Offside. IT-79-ermiut taamaattumik frispark Aqissiamut. Minutsit arfineq-pingasut immikkoortumi siullermi amigaataapput, suli IT-79 Nuummeersut aammalu Aqissiaq Maniitsumeersut ukioq manna pissartanngorniunnermi aaqqissuisuusut tamarmik isertitaqanngillat 0-0. Takussavarput mamunnginnermi isertitsisoqassanersoq. Hans Ole Kleist saamiata tungaani iserteqqillugu. Hans Christian Borumillu arsaq anisinneqarmat taamaattumik indkast Aqissiaq. Nicky Petersen iserteqqillugu Peter Henrik Petrussenimut, taassumalu talerpiata tungaanut ajunngivissumik tunniuppaa. Pakaanniarsaripput Aqissiarmiut. Iluatsissanerpaat kisiannili assersuisuni aamma IT-79-imik arsaq tiguneqarpoq. Saamiata tungaatigullu maannakkut ingerlanniarsaralugu. Jørgen Kreutzmann talerpiata tungaanut. Periarfissarsiorput. Nicky Petersen talerpiata tungaanut. Iliminut tunniullugu periarfissarsiorput. Qeqqanoorniarneqarpoq Henning Wind. Periarfissarsiorput Søren Kreutzmann. Qeqqanoorlugu aamma iliminut tunniuppaa, periarfissarsiorput. Ajunngivissumik qeqqanoornissanerpaat, ala, iluatsingajappok. Kisianni IT-79-ermiunit aamma asserneqarluni arsaq anisinneqarpoq. Taamaattumik maannakkut Aqissiaq saassussarfimmi talerpiata tungaaniit indkastertussanngorput. Annersuummi IT-79-ermiut ilaat aajuna aniartoraarpoq, ja, paarlaapput. Ilmari Rosing annersuummi aniartorpoq, taavalu nummer 18, Daniel Juul, isertinneqarluni IT-79-imi. Målinut qaninngortorujussuupput Aqissiarmiut, iluatsissanerpaat qeqqanut. Kisianni målit uniulaarlugit qeqqanoorina Iluatsinngimmat IT-79 måliminngaanniit maannakkut aallartitsisussanngorput. Talerpiata tungaani. Henrik Johansen, arsaq aajuna. Animmat. Aajuna. Arsaq tigummiinnarmagu anereernikoq. Dommerimit Joshua Poulsenimit Henrik Johansen oqarfigineqarpoq. Taamaalioqqissanngitsoq. Hans Ole Kleist qeqqanoorpaa, niaqqummitassallugulu. Henning Vind kisianni målit uniorlugit. Taamaattumik arsaq måliminngaanniit IT-79 måliminngaanniit aallartinneqalerpoq. Minutsit 41-lluinnaat ingerlareersut. Muminnissaq qanilliartorpoq. IT-79 saamiata tungaanut periarfissarsiorput. Siumut qeqqatigut qulaatigut tunniunneqariaraluarpoq, Qassiarmiunillu aamma arsaq siulliuffigineqarluni maannakkut tiguneqarpoq. Talerpiata tungaanut. Saamiata tungaanut. Peter Henrik Petrussen. Iliminik tunniussarsiorpoq. Søren Kreutzmann. Siumut saamiata tungaani. Aqissiaq periarfissarsiorput. Ivan Christiansen. Iserteriarpaa. Iserneqarporli. IT-79-ermiunit ajunngivissumik sukkasuumik Aqissiarmiut saassusseriataaraluarput. Aamma aana arsaq tigoqqippaat, takussavarput iluatsissaneraat. Hans Ole Kleist ajunngivissumik aamma ungasianiit isertitseraluarpoq. Målillu qulaatilaannguarlugit. Tassa minutsit ataatsip iluani marloriaq ajunngivissumik Aqissiarmiut isertitseraluarput. Siullermik asserneqareerlutik aamma aappassaani måli uniulaannguarlugit tassa muminnissaq sioqqullugu isertitsiniarsaripput. IT-79 siumorpaat qeqqatigut. Qulaatigullu aamma tunniuteriaraluarlugu. Kisianni målimiittumut Sune Christensenimut apuuppoq. Peter Henrik Petrussenimullu ingerlaannaq tunniunneqarluni siumullu aamma iliminut tunniuppaa. Iserteqqinneqarlunili. Suli periarfissarsiorput kisianni IT-79-imut aamma siulliuffigigaluarpaat. Arsarli anivoq, taamaattumik IT-79 arsamik aallartitsilerput. Minut 43 ingerlareerput. Taamaattumik muminnissamut minut marluinnarpoq aammalu dommerip ilassutissaa ilannguttussaalluni. Ilimanarpoq minut ataaseq marlulluunniit ilaneqalaarumaartoq. Aqissiaq talerpiata tungaani arsamik tunioraarput. IT-79-ermiunillu arsaq tiguneqarpoq qeqqanut. Tunioraanneqarluni. Aamma Søren Kreutzmann arsaq tiguaa saamiata tungaanilu ingerlaannaq sukkasuumik siumut saassussilluni qeqqanoorlugulu. Aamma ajunngivissumik, aap, tassa utersaarnerani maannakkut Aqissiap iluatsillugu Nicky Petersen isertitsivoq. Søren Kreutzmannip qeqqanuugaa Henning Vindip niaqummillugu isertingajakkaa arsaq utersaartoq Nicky Petersenip isertippaa muminnissamut. Aaneralaannguanngortoq aajuna Søren Kreutzmannip tunniussaa. Målimiittup asseramiuk Kisianni utersaartoq Nicky Petersenip siulliuffigalugu isertippaa 1-0 Aqissiamut. Tamannalu aamma isiginnaartut amerlanerit iluarisimaarpaluppaat tassami. Aqissiarmiut illersorneqarpaluttorujussuupput. Nicky Petersen isertitsisoqqaartuuvoq uani unamminermi. 1-0. IT-79 arsamik aallartitsipput. Tassa muminnissamut sivisuinnaarsimassaaq. Dommerip Joshua Poulsenip tamanna nalussanngilaa qaqorpiaassanersoq. Marco Lynge siumut qeqqatigut, kisiannili Aqissiarmiut assersuisuininngaanniit aamma siulliuffigineqarluni. IT-79 periarfissarsiorput. Assarli anivoq, aammalu maannakkut dommeri Joshua Poulsen siggarpoq. Immikkoortoq siulleq naammassisoq. Aatsaalluinnaq Aqissiarmiut isertitseqqaartuupput, tassani Nicky Petersen isertitsisoralugu. Taamaalillutik muminnermi siuaqqapput. Pissanganarpoq muminnermi qanoq IT-79 aammalumi Aqissiaq oqaloqatigiikkunik allannguiniarnersut imaluunniit taamatut ingerlaannassanersut tamarmik arsarluartorujussuupput, taamaattumik una unammineq suli pissanganartorujussuuvoq. Aammalu qanorluunniit immikkoortup aappaani pisoqarsinnaassalluni. Taannalu minutsit 10 sinnilaarlugit aallartileraarpat, muminneq naammassileraarpat maanngaanniit aallakaatitsinerput nangeqqissavarput.